Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг фарстатимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Нӕ уавӕр у тынг зын, уымӕн ӕмӕ нӕ трубаты цыдӕриддӕр цӕуы, иуылдӕр сты нӕ бынмӕ, мӕ сывӕллӕттӕ улӕфынц амӕй, ӕмӕ нын тынг зын у. Ведратӕ ӕмӕ тастӕ уарынты рӕстӕг аиварсгӕнинаг коммуналон фарстатӕ рагӕй тыхсын кӕнынц Весенняйы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты. Дӕсны дохтыртӕ Ирыстоны сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны бындурыл чысыл пациенттӕм кастысты Бакулевы номыл зӕрдӕимӕ дадзинты системӕйы хирургийы медицинон центры специалисттӕ. Фӕсивӕды проекттӕн паддзахадон ӕххуыс гранттӕ райсынмӕ ныридӕгӕн курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 65 адӕймаджы. Сӕрмагонд конкурсы тыххӕй радзурдзыстӕм. Аппаратон ӕмбырды ӕрдзырдтой социалон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы фарстатыл. Республикӕйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджыты курдиӕттимӕ хъӕуы бӕстондӕрӕй кусын. Уымӕй уӕлдай уыцы хъуыддагмӕ ӕргом аздахын хъӕуы сӕргълӕууӕджы администрацийы дзуапдӕттӕг управленийы кусджыты ӕмӕ хицауады уӕнгты дӕр. Фарстамӕ лыстӕгдӕр ӕркӕсгӕйӕ хуыздӕр рабӕрӕг уыдзысты бынӕттон хиуынаффӕйады куысты аиппытӕ алы районы дӕр. Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн Сергей Меняйло бабар кодта дондзӕуӕн ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕты куыст банывыл кӕнын. Зымӕгон куыстмӕ объекттӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн дӕр. Тарифты регионалон службӕйы республикӕйы разамынд бадомдта лӕггӕдты ӕргъты тыххӕй информаци хӕстӕгдӕр рӕстӕг бацӕттӕ кӕнын. Электрон тых, дон ӕмӕ канализацийӕн алы районы фидынц алыгъуызон. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадӕн бахӕс кодтой уыцы хъуыддаг иу фӕткмӕ ӕркӕнын. Сергей Меняйло ма фембӕлд финансон институты наукон-иртасӕн къабазы разамонӕг Инна Рыковаимӕ. Дзырдтой Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы стратегион райрӕзты тыххӕй. Ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарад, туризм, промышленность ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты цы проекттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, уыдонӕн сараздзысты инвентаризаци. Бӕрнон кусджытӕ ма ӕрныхас кодтой, фылдӕр ӕргом цы къабӕзтӕм аздахын хъӕуы, уыдоныл. Инна Рыковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, институт цӕттӕ у консультацион ӕххуыс бакӕнынмӕ. Экспертты ӕххуыс республикӕйӕн уыдзӕн ахсджиаг, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ма фембӕлд «Справедливая Россия за правду» партийы ӕмсӕрдар Геннадий Семенигинимӕ. Ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Советы уӕнг Цӕгат Ирыстонӕй, уыимӕ партийы регионалон сӕрдар Фадзайты Арсенимӕ. Ӕмбырды сӕйраг нысан Паддзахадон Думӕйы ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл бакусын. Депутатты ӕвзардзысты иумӕйаг хъӕлӕс кӕныны бон 19 сентябры. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй ӕвзарӕн кампани ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл ацӕуа, уый тыххӕй республикӕйы разамынд аразы ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Фембӕлды архайджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ адӕмы царды уавӕртыл хуыздӕрырдӕм сахадой. Донласт хуылыдзӕй нал тӕрсы, фӕзӕгъынц, фӕлӕ республикӕйы цӕрджытӕ тыхсынц. Ныр къуырийы дӕргъы тыхджын къӕвдатӕ фӕндӕгтӕй рауайын кодтой цӕугӕдӕттӕ. Сӕйраг аххосаг – дондзӕуӕн системӕйы уавӕр. Куыд архайы горӕты администраци, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты ацӕуӕн нал вӕййы. Хъыгагӕн, ацы уавӕр горӕты цӕрджытӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Иуӕй-иу фӕндӕгтыл машинӕтӕ баурӕдтой сӕ цыд, уымӕн ӕмӕ сӕ уавӕр тӕссаг у хӕдтулгӕтӕн. Бахъӕуы сӕ иувӕрсты ацӕуын ӕмӕ афтӕмӕй бахизынц къахвӕндӕгтӕм. Калинины, Чапаевы, Хӕдарц ӕмӕ Дзусы-фырты номыл уынгты уавӕр уӕлдай ӕвзӕрдӕр вӕййы. Сӕ дондзӕуӕн системӕ хорз нӕ кусы ӕмӕ уый аххосӕй уынгты ленк кӕнын бахъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕмбарын кӕнынц, дондзӕуӕн системӕ кӕй ссыгъдӕг кӕнынц ӕппыныдзух. Ныртӕккӕ дӕр Владстокы кусджытӕ архайынц, ахсджиаг у афойнадыл канализацийы хӕтӕлтӕ бӕрӕг кӕнын. Значит, мы просто ставим этот ливнеприемник и все, и туда воткнули. Мы проблему снимем. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы къуыри республикӕйы уыдзӕн тӕрккъӕвдатӕ, уӕлдай тыхджын уарынтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы районты цӕрджыты. Ближайшие дни. Цы къӕвдатӕ уыд, уыдон тӕссаг бӕрӕггӕнӕнтӕм не схызтысты, афтӕмӕй ма 12-ӕм 13-ӕм июны онг уыдзӕн тыхджын уарынтӕ, тӕркъӕвдатӕ ранӕй-рӕтты ихимӕ. Боныхъӕд цы зиан ӕрхаста, уымӕ нырма хъӕуы ӕркӕсын ӕмӕ йӕ банымайын. Уымӕ гӕсгӕ администрацийы цӕрджытӕй исы курдиӕттӕ. Гуккаты Иринӕ, Галина Григорян, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Весеннейы уынджы 33 хӕдзары цӕрджыты тыхсын кӕны хӕдзары сӕры уавӕр. Уӕлдайдӕр та уӕллаг уӕладзгуыты цӕрджыты. Ныр фондз азы дӕргъы ӕххуысагур цӕуынц цӕрӕнуӕтты цӕстдарды службӕ ӕмӕ разамынддӕттӕг компанимӕ. Кусджытӕ хӕдзары сӕр сцалцӕг кӕнынц, фӕлӕ сфаг вӕййы ӕрмӕст фыццаг къӕвдайы онг. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Хӕдзары сӕртӕ дзы уый бӕрӕг у, фатермӕ куы нӕма бакъахдзӕф кӕнай, уӕддӕр. Бахизӕны лӕууынц ведратӕ ӕмӕ тастӕ. Фӕлӕ къӕвдабон уыдон дӕр ницы ххуыс сты. Дон къултыл бынмӕ згъоры ӕмӕ пъолтыл фырхуылыдзӕй ӕрлӕууӕн нал вӕййы. 30 мая 2021 год. Весенняя 38, одноподъездный дом. Вот что творится на девятом этаже. Ацы кадртӕ нӕм ӕрбарвыста Весенняйы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрӕг Сергей Петросян. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы къӕвдайы рӕстӕг дӕр афтӕ хъизӕмар кӕнынц ныр фондз азы дӕргъы. Ӕмӕ кӕд пъол фӕскъӕвда ныссӕрфынц ӕмӕ бахус вӕййы, уӕд къултӕ ӕмӕ царӕй хъуына нал цӕуы. При первом Куыддӕр гыццылдӕр рауары, афтӕ нӕм донӕй ацӕуынтӕ нал вӕййы. Тӕрккъӕвдаты кой нал кӕнын. Уӕд бӕлӕгъ райс ӕмӕ ленк кӕн. Афтӕ вӕййы уӕллаг уӕладзыджы алы къӕвдайы рӕстӕг дӕр. Цӕрджытӕ цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды службӕмӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты ӕххуысагур. Уыдон ӕрбацӕуынц, хъӕндзинӕдтӕ сӕхимӕ фӕнысан кӕнынц ӕмӕ та разамынддӕттӕг компанийӕн ногӕй бафӕдзӕхсынц цар бампъузын. Уыцы цалцӕг сфаг вӕййы ӕрмӕст иннӕ къӕвдайы онг. Запах плесени. Хъуынайы тӕф ахӕм тынг кӕны, ӕмӕ ӕнӕ гом рудзгуытӕй нӕ фӕразӕм. Фынӕй дӕр фӕкӕнӕм гом рудзгуытимӕ, худ сӕрыл скӕнӕм, афтӕмӕй. Цалынмӕ разамынддӕттӕг компанийы кусджытӕ радон хатт хӕдзары сӕр цалцӕг фӕкӕнынц, уӕдмӕ бындӕр цы фатертӕ ис, уыдоны цартӕм дӕр дон ӕрхъары. Фенынц ӕй крышӕмӕ рабочиты сырвитынц ме скӕнынц мӕ та уӕддӕр Ерманан ведратӕй ардыгӕй тӕдзгӕ фӕкӕны, ӕвӕццӕгӕн, къӕвда. Ардыгӕй тынг фӕтӕдзы, о. Ӕрзнон дӕр къӕвда уыди мӕ афтӕ тынг тагъди. Мӕнӕ ацы пъол дӕр схауди. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уже куыд таудзӕни, уый. Мӕ адон цӕттӕ сты ведратӕ. Ӕмӕ цалынмӕ уӕллаг уӕладзгуыты цӕрджытыл уаргӕ кӕны, уӕдмӕ быннаг фатертӕ хъаст кӕнынц канализацион хӕтӕлты уавӕрӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх атонынц, ӕмӕ та пъадвал чъизи ӕмӕ ламийӕ уӕрагмӕ свӕййы. Уӕлдай тынг уыцы ӕвзӕр тӕф хъыгдары фыццаг уӕладзыджы цӕрджыты. Нӕ уавӕр у тынг зын, уымӕн ӕмӕ нӕ трубаты цыдӕриддӕр цӕуы, иуылдӕр сты нӕ бынмӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ улӕфынц амӕй, ӕмӕ нын тынг зын у алы хатт. Ноджы тынгдӕр ма вӕййы сӕрды. Хур куы кӕсы, уӕд уыцы тӕф цӕуы иуылдӕр нӕ фатертӕм, нӕ хӕдзармӕ. Разамынддӕттӕг компанийы нын куыд загътой, афтӕмӕй канализацион хӕтӕлтӕ ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой. Уыдон нал бахъыгдардзысты цӕрджыты. Фӕлӕ хӕдзары сӕры уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын зындӕр уыдзӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ хъӕуы ногӕй раивын. Уый та уыдонӕн сӕ бон нӕу. Хӕдзар хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, сӕрмагонд программӕмӕ бахӕсгӕйӕ. Цӕмӕй хӕдзарӕн сӕ крышӕ ивд ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй адӕм фидой 80% капитальный ремонтӕн. Мӕ цӕуӕт программӕмӕ бахӕсдзысты. Абарыны тыххӕй зӕгъӕм, ныртӕккӕ уыцы хӕдзары фидынц капитальный ремонтӕн 10%. Ныр та уал цӕрджытӕ дарддӕр цӕрынц ведратӕ ӕмӕ къустимӕ. Нӕ йӕ зонынц, сӕ цартӕ сыл доны уӕзӕй абон ӕви райсом ныккӕлдзысты, уый. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ дарынц, сӕ риссаг фарста тагъд рӕстӕг лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы фидауц фонтан цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ хуыз скалдзӕн. Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы фӕзынд ивгъуыд ӕнусы. Уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ хатт раивта йӕ хуыз. Ныртӕккӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Йе ддаг бакастӕй уӕлдай ма фонтанӕн ногӕй раивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр. Горӕты цӕрджытӕ йыл кӕд бацин кӕндзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕзы фонтан фӕзынд ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азты. Йӕ раздӕры хуыз ын бирӕтӕ хъуыды дӕр нал кӕнынц. Фыццаг архивон къамтӕм гӕсгӕ йӕ астӕу уыд хинайӕг лӕппу. Габуты Вячеслав паркӕн разамынд дӕтты 30 азӕй фылдӕр. Хорз ма йӕ хъуыды кӕны, фонтан цалдӕр хатты саст ӕмӕ цалцӕггонд куыд ӕрцыд, уый. Фӕстаг азты та бынтондӕр нал куыста. Ноггонд фӕзӕн йӕ фидауц афтӕмӕй ныууадзын раст нӕ уыдаид. Залили его бетоном. Бетонӕй йӕ бафидар кодтам, йӕ бындур ын фӕуӕлдӕр кодтам, бетон систам, йӕ быны зӕронд мрамор уыд. Махмӕ гӕсгӕ раздӕримӕ абаргӕйӕ йӕ уынд фӕхуыздӕр уыдзӕн. Зӕгъӕн ис ӕмӕ йын ныр ис йӕ раздӕры хуыз. Фонтанӕн канд йе ддаг бакаст нӕ аивдзӕн, баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, ӕрбауагътой йӕм электрон тых. Если нам надо Фонтан ныссыгъдӕг кӕнын нӕ куы бахъӕуы, уӕд ын йӕ сӕр байгом кӕнӕм. Ӕппӕт дон дӕр канализацимӕ ацӕуы. Уырдӕм куы нӕ цыдаид, уӕд дон дыууын сантиметры бӕрц ӕмбырд кодтаид ам. Афтӕмӕй та дзы бырӕттӕ дӕр не мбырд кӕндзысты. Куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фесты. Боныхъӕд куы нӕ бакъуылымпы кӕна, уӕд къуырийы фӕстӕ фонтан скусдзӕн. Баззад ма композици сӕрмагонд ахорӕнӕй сахорын, парапет кӕронмӕ саразын, йӕ бын ӕмӕ фӕрстӕ снывыл кӕнын. Фонтаны алфамблай къутӕртӕ дӕр баивдзысты. Сначала он был такой небольшой, там Раздӕр стыр нӕ уыд. Лӕууыди дзы лӕппу. Фонтан сарӕзтой ӕртынӕм азты. Уый фӕстӕ йӕ баивтой, ныр кӕй уынӕм, уымӕй. Алыхуызон нӕмттӕ йын уыди. Чидӕр ма йӕ суанг аргъӕутты хъайтарты нӕмттӕй дӕр схуыдта. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстыты 70% ныридӕгӕн ӕххӕстгонд сты. Парчы разамынд сиды горӕты цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитгӕйӕ бырон ма кӕной. Афтӕмӕй ма уӕд Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты цӕсты бирӕ азты дӕргъы ахаддзӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы программӕ «Земский доктор». Курдиӕттӕ бадӕттӕн ис ныр, ныр дӕр. Милуан сомы бӕрц фиддон райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Программӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Абон ис нӕ студийы, мӕ йын ныхасы бар дӕттын. Фатимӕ, де зӕр хорз. Бузныг, Феликс, раст зӕгъыс, конкурсмӕ ныридӕгӕн ис курдиӕттӕ бадӕттӕн. Ацы аз программӕ «Земский доктор»-ы бацархайыны фадат ис канд дохтыртӕн нӕ, фӕлӕ ма медицинон хотӕ ӕмӕ акушертӕн дӕр. Дохтыртӕ райсдзысты фиддон иу милуан сомы, иннӕ медицинон кусджытӕ та 500 000 сомы. Уый специалисттӕн у зынгӕ ӕххуыс. Сӕйрагдӕр та программӕйы руаджы республикӕйы районты ӕмӕ хъӕуты фылдӕр кӕнынц дохтыртӕ дӕр ӕмӕ медицинон лӕггӕдтӕ дӕр. Афтӕ Хӕдӕрцаты Светланӕ сси Алагиры районы ног хъӕудохтыр. Амбулаторийы ныридӕгӕн кусы афӕдзӕй фылдӕр. Это выплата, да, я как мать. Куыд ныййарӕг, афтӕ мӕ цоты фидӕныл тыхсын, уымӕ гӕсгӕ ме хцайӕ балхӕдтон зӕххы хай. Уый мӕ сывӕллӕттӕн сомбон пайда уыдзӕн. Ахуыр фӕдӕн Мӕскуыйы, кусгӕ дӕр дзы акодтон, фӕлӕ сфӕнд кодтон фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ӕрыздӕхын. Уӕд базыдтон программӕйы тыххӕй дӕр, мӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтон ӕмӕ мын ам ног хъӕуы куыст ссардтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, программӕ «Земский доктор» Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц 2014 азӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ хъӕутӕм кусынмӕ ацыдысты фӕндзай специалисты. Программӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы бакусын фондз азы. Медицинский работник. Программӕ «Земский доктор» архайӕг фиддон райсыны фӕстӕ фондз азы дӕргъы кусдзӕн хъӕуы. Уый у программӕйы ӕнӕмӕнг домӕн. Ныртӕккӕ программӕйы архайынц дыууын ӕхсӕз медицинон кусӕджы. Курдиат бадӕттӕн ис дзуапдӕттӕг министрадмӕ. Районты фылдӕр нӕ фаг кӕны терапевттӕ, педиатртӕ ӕмӕ УЗИ-специалисттӕ. Вообще акцент. Фыццаджыдӕр нӕ тыхтӕ сарӕзтам Мӕздӕджы районмӕ, фӕнды нӕ, цӕмӕй сӕ дохтырты нымӕц фӕфылдӕр уа. Фӕлӕ конкурсы бацархайыны фадат ис ӕппӕт районтӕн дӕр. Программӕ «Земский доктор»-ы ххуыс у куыд ног куысты бынӕттӕ снысан кӕнынӕн, афтӕ ма нӕ республикӕйы медицинӕйы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, дарддӕр дӕр хорзырдӕм кӕй ахаддзӕн цӕрджыты цардыл. Феликс. Бузныг, Фатимӕ, дӕ бӕстон раныхасы тыххӕй. Мах та дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕндӕр хабӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн ис диспансеризаци ацӕуыны фадат. Дохтыры ӕркаст фадат дӕтты низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнын, уыимӕ ма ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Пандемийӕйы рӕстӕг диспансеризаци аиргъӕвтой, фӕлӕ ныр низ фӕсаст ӕмӕ дохтырты ӕркаст ацӕуӕн ис кӕй фӕнды, уыдонӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъӕугӕ медицинон иртӕстытӕ ацӕуын, рагагъоммӕ низ рабӕрӕг кӕнын, кӕнӕ ӕнӕниздзинадӕн тас кӕй ницӕмӕй у, уый сбӕлвырд кӕнын. Хуыбецты Надеждӕйы не нӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу, фӕлӕ йӕ уӕддӕр бафӕнды диспансеризаци ацӕуын. Прохожу я ее Диспансеризаци ацӕуын ӕртӕ азы иу хатт ныфсджындӕр вӕййын дохтырты ӕркаст куы ацӕуын, уӕд. Сӕ амынддзинӕдтӕ сын ӕххӕст кӕнын. Ацы хъуыддагӕн Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы снысан кодтой сӕрмагонд бынат. Хайады ист ӕрмӕст программӕйы фӕлгӕтты дохтырты ӕркаст чи цӕуы, уыдон. Ахӕм хуызы ӕркасты сӕ рады лӕууын нӕ бахъуыд. Диспансеризацийы ацӕуӕн ис алкӕмӕн дӕр. Ӕрмӕстдӕр иу фиппаинаг, 18 азы 39 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон медицинон ӕркаст цӕуынц ӕртӕ хатты иу хатт, иннӕтӕ та ӕрвылаз. Ацы мадзалы руаджы ис низ рагагъоммӕ раиртасӕн. Диспансеризацийы размӕ баххӕст кӕнын хъӕуы анкетӕ. Уый фӕстӕ дохтыртӕм бацӕуын. Кӕд медицинон кусджыты зӕрдӕ диспансеризацийы архайӕгмӕ ӕхсайа, уӕд ацӕуын хъӕудзӕн дыккаг къӕпхӕн дӕр. Ӕппӕт ацы лӕггӕдтӕй спайда кӕнӕн ис лӕвар. Положительная динамика. Рынчынты бӕрц бӕлвырд къаддӕр кӕны, фӕлӕ йӕ бирӕтӕ не мбарынц, куыд ахсджиаг у ацы мадзал, уый. Бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ дохтырты ӕркастӕн хъӕуы фидын, фӕлӕ ацы лӕггадӕй спайда кӕнӕн ис лӕвар. Диспансеризаци хуымӕтӕг нӕу, йӕ фӕрцы бирӕ низтӕ ис рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, зӕрдӕйы ӕмӕ рӕуджыты низтӕ, сӕкӕрниз ӕмӕ онкологон низтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма спайда кӕнӕн ис УЗИ-йӕ дӕр. Ацы къуыри хицауады фембӕлды рӕстӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фыццаг хӕдивӕг Тебиаты Сослан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы социалон лӕггӕдтӕй спайда кодтой ӕрмӕстдӕр цӕрджыты 18%. Уый у гыццыл бӕрӕггӕнӕн. Цӕрджыты сразӕнгард кӕныны тыххӕй ӕмӕ дӕрддзӕф рӕтты чи цӕры, уыдоны ӕхцондзинадӕн ӕй ӕххӕст кӕнын райдайдзысты мобилон хуызы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕттӕ ифтонггонд ӕрцӕудзысты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бакулевы номыл зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты системӕйы хирургийы центры специалисттӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты кусӕг балцы. Сывӕллӕтты клиникон рынчындоны боны дӕргъы бӕрӕг кодтой сабиты ӕнӕниздзинад. Зӕрдӕйы низтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн пайда кодтой хъӕугӕ иртӕстытӕй. Дохтыры ӕркасты фӕстӕ пациенттӕн радтой амынддзинӕдтӕ. Помощь, скажем так, докторам. Цӕгат Ирыстоны специалисттӕ фӕлтӕрдджын сты. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын дӕттӕм бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн. Фӕлӕ мах ӕххуыс дӕр ахадгӕ у. Зӕгъӕм, сабимӕ низ куы рабӕрӕг кӕнӕм, уӕд ӕрӕмбырд вӕййӕм иумӕ. Рахӕссӕм уынаффӕ дарддӕр чысыл пациентӕн ӕххуысы тыххӕй. Ардӕм бацыдыстӕм, сӕрӕй дохтыртӕ ссыдысты Мӕскуыйӕ, сӕрӕй сывӕллӕтты феной, цӕмӕй рынчын сты, куыд сты ӕмӕ сын баххуыс кӕной. Абонӕй тынг бузныг стӕм, кӕй нӕм ссыдысты мӕ кӕй ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн. Цӕгат Ирыстоны райдыдта Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕсивӕды хсӕн проектты конкурс. Йӕ аразӕг фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад. Программӕйы бацархайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 65 адӕймаджы сты 14 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм хъӕппӕрисджынтӕ. Конкурс цал боны цӕудзӕн ӕмӕ гранты хуыз цас у, фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дойаты Зелим фидарӕй зоны, йӕ хъуыды райрӕзты аккаг кӕй у, уый. Бацӕттӕ кодта патриотон хъомыладимӕ баст проект. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты тыххӕй информаци фӕнд кӕны сӕмбырд кӕнын сӕрмагонд сайты. Сайтыл куыд уыдзӕн куыст, алы адӕймаджы дӕр карточкӕ конд уыдзӕн, кӕм уыдзӕн къам, кӕм уыдзӕн йӕ медальты, йӕ наградты хабӕрттӕ, кӕцы медаль снысан кӕны ӕмӕ уымӕй та ма кӕм сӕ гыццыл биографи, кӕм хӕсты кӕм тох кодта, чи кӕм фесӕфт, чи кӕцӕй сыздӕхт, кӕцы горӕты суӕгъд кодтой немыцӕй. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм конкурс фӕсивӕдӕн дӕтты бирӕ фадӕттӕ, ӕдӕппӕтӕй дзы архайынц фараст къабазмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕты фылдӕр ис рамбулӕн грант 500 000 соммӕ ввахс. Сегодня с ребятами мы Архайджытӕн абон бакастыстӕм фыццаг лекци, радзырдтам сын проект фысгӕйӕ сӕйрагдӕр цы у, уый, зӕгъӕм, цы хцайы фӕрӕзтӕ сӕ бахъӕудзӕн проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ, уый растдӕр куыд ӕрфыссӕн ис, уый. Архайджытӕ тынг цымыдисӕй хъуыстой лекцимӕ, ӕмбарын ӕй фӕнды сӕ хи регионӕн пайда ӕрхӕссын. Ӕдӕппӕтӕй сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 65 адӕймаджы. Архайынц дзы 14 азы ӕртыназон кӕуыл цӕуы, ахӕм хъӕппӕрисджын адӕм. Ӕркаст цӕудзӕн ӕртӕ боны дӕргъы. Кӕронбӕттӕн бон бахъахъхъӕндзысты сӕ проекттӕ ӕмӕ сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕуынц демонстрацион фӕлварӕнтӕ экономикӕ ӕмӕ бухгалтерский учет, зӕгъгӕ, предметӕй. Архайынц республикӕйы колледжтӕ ӕмӕ техникумты студенттӕ. Фӕлварӕнтӕ цӕуынц рагагъоммӕйы цӕттӕдзинады центры бындурыл. Ис дзы ӕппӕт техникон кусӕнгӕрзтӕ. Студенттӕ сӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынц дыууӕ къӕпхӕнӕй. Алкӕцы дӕр дзы ӕртӕ сахаты дӕргъы. Се хсӕн иу сахат фӕлладуадзӕн рӕстӕг, афтӕмӕй. Фӕлварӕнтӕ цӕудзысты иумӕ, сӕ цӕст сӕм дарынц эксперттӕ. Афтӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕндзысты 200 студентӕй фылдӕр. Цӕмӕй ацы экзаментӕ саразӕм, мах нӕ центры кусджытӕ ууыл тынг стыр куыст уыди. Площадкӕ бацӕттӕ кодтам, цы дзы ӕмбӕлди, уыдон ӕрӕвӕрдтам, компьютертӕ, программӕтӕ. Мӕрдтӕггӕ уыцы экзаментӕ цӕуынц, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, эксперттӕ кусынц ӕмӕ сын ӕнцон уый тыххӕй мадзал дӕр и. Студенттӕ та ӕвдисынц сӕ дӕсниады мидӕг тынг бирӕ зонддзинӕдтӕ ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр мах ӕххуыс кӕндзыстӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм абон дӕр. Хъӕуы аивдӕр бынӕттӕ сӕ куыстыты равдисын. Ахӕм хӕс ӕвӕрд уыд Аланика Collection про городы равдысты архайджыты раз. Ныртӕккӕ цӕуы нырыккон аивады центры экспозицийы ис 19 нывгӕнӕджы куысты. Се хсӕн Иран, Египет, Азербайджан ӕмӕ Америкӕйы цӕрджытӕ. Куыстытӕ конд сты алыгъуызон жанрты. Равдысты фенӕн ис 64 куысты, ахӕсдзӕн равдыст 15 июлмӕ. Владикавказ. Дзӕуджыхъӕу Цӕгат Кавказы иннӕ регионтӕй алкӕддӕр хицӕн кодта йӕ культурӕйӕ. Мах дӕр ӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕссӕм, къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ӕййафӕм, фӕлӕ хорз хъуыддӕгтӕ рохуаты зайынц. Мах нӕ хӕсыл нымайӕм нӕ горӕты культурӕ бахъахъхъӕнын. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон ТВ-ыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.